Muy buenos días, mi nombre es Brigitte Yesenia Guasón Comamani y en este video realizaré la técnica de auscultación torácica y evaluación de riesgos respiratorios en un paciente masculino aparentemente sano, utilizando técnicas semiológicas adecuadas. Durante el procedimiento explicaré la postura del paciente, tipo de tórax, instrumentos utilizados, zonas anatómicas del tórax y ruidos respiratorios normales, tanto como patológicos. Para esto vamos a iniciar. Muy buenos días, señor. ¿Cuál es su nombre? Edwin. Muy bien, señor Edwin. Me presento, soy la estudiante Brigitte Yesenia Guasón Comamani de la carrera profesional de enfermería de la Universidad Peruana Unión. En esta ocasión le voy a realizar una auscultación pulmonar en la que le pediré respirar profundo por la boca mientras escucho diferentes zonas del tórax. ¿Me permite realizar este procedimiento, por favor? Sí. Ok, señores, vamos a empezar. Entonces vamos a empezar con los tipos de tórax. Tórax normal o normalíneo. El tórax simétrico con proporciones normales y también adecuada relación entre el diámetro anteroposterior y transversal. También existe lo que es el tórax tonel, el aumento del diámetro anteroposterior frecuente en pacientes de EPOC. También está el tórax sifótico, en que esta es una curvatura exagerada de la columna dorsal. El tórax excavado es un hundimiento del externo hacia la parte interna. Y el tórax raquítico es la alteración, o sea, secundaria al raquitismo. En este caso, mi paciente presenta tórax normalíneo y sin deformidades visibles. El tórax según su contextura. Longilíneo, mediolíneo, brevilíneo. Mi paciente presenta contextura mediolínea, en la que el tórax de proporciones equilibradas y con textura intermedia. Para esto, mis instrumentos utilizados van a ser el estetoscopio, por sus partes oliva, tubo, campana y el diafragma. Para ello, en la auscultación pulmonar utilizaré principalmente el diafragma, ya que permite escuchar sonidos respiratorios de alta frecuencia. Vamos a empezar por la auscultación en la cara anterior. Señor, por favor, respire profundo por la boca. En la región supraesternal, la auscultación, respiración bronquial fisiológica sin sonidos agregados. Respire hondo nuevamente. En la línea media external se ausculta respiración bronquial fisiológica. Respire nuevamente, por favor. En la línea medio clavicular se ausculta murmullo vesicular conservado. Respire nuevamente, por favor. En la tercera línea costal no se evidencian sibilancias ni ruidos respiratorios agregados. Respire profundo, por favor. En la octava línea costal, en envases pulmonares anteriores, se ausculta murmullo vesicular conservado sin presencia de estertores. Ahora vamos a pasar por la auscultación en la cara lateral. Para seguir continuando, señor Edwin, voy a querer que cuando la campana le toque su cuerpo, por favor, respira profundo, ¿ok? En el hueco axilar anterior se ausculta murmullo vesicular conservado. En la región subaxilar se evidencia adecuada ventilación pulmonar. En el hueco axilar posterior no se auscultan roncos ni sibilancias. Pasamos a la auscultación en la cara posterior. Ahora, señor Edwin, le pediré cruzar los brazos hacia adelante para separar las escápulas. En la línea vertebral se ausculta adecuada entrada de aire bilateral. En la línea vía espinosa se oye murmullo vesicular conservado. En la línea espinal no se evidencian ruidos respiratorios patológicos. En la
ausculta murmullo vesicular presente y conservado. Profundizando en los ruidos respiratorios normales, son el murmullo vesicular, que este es un sonido suave y de baja intensidad predominante en pulmones periféricos. La respiración bronquial es un sonido fuerte y tubular auscultado principalmente sobre la tráquea. Y la respiración broncovesicular es el sonido de intensidad intermedia, auscultando cerca de bronquios principales. Como también tenemos los ruidos respiratorios patológicos, que vienen a ser las sibilancias, que son sonidos agudos tipo silbido asociado a broncoespasmos. También tenemos el ronco, que es un sonido grave producido por secreciones bronquiales, como también tenemos los estertores crepitantes, que esos son sonidos similar al roce de cabello presente en neumonía o también en edema pulmonar. También tenemos el estentor, es un sonido inspiratorio agudo producido por la obstrucción de la vía aérea superior, como también el brote pleural, que este es un sonido áspero causado por la inflamación pleural. Por ello, en este paciente masculino se evidenció tórax normolíneo con textura mediolínea y murmullo vesicular conservado en todos los campos pulmonares sin hallazgos patológicos. Muchas gracias.